Y asina aki nos kier a desea bo un feliz mainta. Nos ta riba un siman nobo, 24 di november. Pa nos ta un placer, den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo y hunto cu mi colega aki. Wow, e ta bala bala awe. Pa nos ta un contento di di ta hunto atrobe pa asina ki nos presenta bo otro edicion di nos mainta. Un edicion cu ta bay bira hopi interesante. Sigur. Bo conoce e frase na papiamento mas, cua ta, laga mi puntra bo, cua ta e frase na papiamento mas bieu cu abo conoce? Hopi interesante, nos a combersa cu esey y tambe nos a awe tin honor di topa cu Vivian, viuda, vida, Vivian Jandor hunto cu Maritza, tin algo hopi, un ocasion hopi bunita cu ta bay tuma lugar djis aki rato y demas invitadonan cu nos tin, cu Xiomara tambe ta bay atende awe. Con bay Xiomara? Feliz mainta Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan, hopi bendicion, manera mi ta bisa tur mainta. Na tur esnan ku kumpli aña, bendishon awe, bo tin otro siklo nobo den bo bida i ku e kòfi kina nos a brinda na bo salud. Bisa Papa Dios danki paso abo a lanta awe, bo a wak e lus di dia awe, esei ke men ku Papa Dios su proposito ta on ku bo, asina ta bisa danki pa un otro dia di regalo. Masha dushi mes. Asina nos ta habri nos siman kompletamente nobo, e ultimo tambe por sierto, di e luna akinan di novèmber ku nos ta bai ta bisando e ayo, un dies aki. Y e conteo p'e ultimo luna tambe p'e aña aki. E ultimo luna de brrrnan ta yegando, november, no, september, no, e ta cuminsa fe october, no? September, october, november, awo falta december pa nos drenta otro aña. Sí, y nos ta, nos ta contento di haci esaki cu bo, manera Ivana menciona, awe nos tin hopi invitado, hopi informacion bunita y nos ta spera cu abo tambe por comparti cu nos. Pa tur esnan cu kier wak bek Kada un Nos Mainta riba YouTube, bo por type Nos Mainta, bo por haya tur di nan shownan, bo por disfruta na momento ku bo kier, y esnan ku kier tuma kontakto ku mi persona, Ivan, Allison, bo por hasi esaki na sinku ocho sinku un mil, bo ta haña juffrouw masha lief mes Andreina ta duna bo nos numbernan, bo por kontakto nos of riba plataforma social, bo por inbox Ivan, ami of Allison, semper y cuando ku abo mester ta den e show, parti di e show, kon ku bo kier, bo mester di nos y nan bo ta Nos ei pa yuda bo. Si. Sigur, sigur. Bueno, mientras tanto, un tiki esaki riba informacionnan internacional, nos ta ripara cu poco poco y mas y mas intenso riba Venezuela ta tumando lugar. En e momento aki, FFA, FAA di Estados Unidos a pone un, un, un prohibicion di bula over den espacio aereo di Venezuela. Y esey ta haciendo cambionan increibel. Nos por mira riba diferente plataformanan cu tin cu bo por track cualkier avion. Bo ta mira con tur e avionnan awoki ta desvia. No tin niun. No tin niun ta pasando riba e area di Venezuela. Y asina aki ta escalando cada biaha e presion riba Venezuela. Y tambe oficialmente ta bisa cu e lo drenta of Merca lo tin legalmente E autoridad pa drenta Venezuela awor aki pa desmantela e cartel cu e ta yamando awor aki de los soles, ke men esey tambe awor aki tur hende ta pendiente pa wak kico ta bay pasa, e siguiente paso di Merca, paso legalmente awor aki nan tin e autoridad pa drenta Venezuela. Wow. Ya. Cos ta tenso. Y nos memey aki y te ainda ta keto, no? Nos no tene mucho. Mi no sa si esey ta un un plan of un forma pa toch mantene e pais aki keto, pero awendia cu medionan social cu bo ta tende tur parti di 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 fuentenan cu ta duna bo tur sorto di informacion cu tin bia ta pone bo pensa kico ta berdad den tur esey. Bueno, te na momentonan aki ya for di luna pasa caba e situacion di Aruba topa cu locual cu e situacion di Venezuela. Gobierno a anticipa caba cu no tin niks te maka nan den esaki, nos lo keda protegi y leu di e guera y e problema cu tin entre Venezuela cu Merca y a garantisa cu nos no lo sinti efecto di esaki anto locual cu ta e guera y peligernan cu lo por tin. Entonces e seguridad di Aruba ta hopi nos ta bisa up to date cu esaki. Den momento aki pa loke ta situacion nos ta bisa atrobe riba e parti economia, e parti atrobe di turisticamente, nos tin cu bay analisa esaki si pasobra nos ta depende hopi di e turistanan di Merca cu ta bin y ainda anto ban pone asina no tin un un warning pa bisa cu no por bin kinan. E warning ta keda y prohibicion ta keda pa tur hende biaha pa Venezuela pero no pa e islanan ABC anto a lo menos awor aki. Ke men esey ta e parti bon Ivan y ya. te na momento ku manera bo bisa tur kos ta ketu, tur hende ta pendiente pa wak kiko ta e next step di Merka pa ku Venezuela. Asina mes, nos spera ku e aña aki por sera manera ku ta bayendo aki, trankil, pasobra e aña ta fasioso. Si. Sin mucho mas, nos ta den e temporada di yobida, temporada ku a kuminsá ku basta yobida. E tempu ta asina impredisibel i ta hasi ku tin hopi humedat den aire, anto ku bo no por bisa awa ta yobe òf awa no ta yobe, pasobra e dianan aki kompletamente durante ayer anochi pa awe mardugá mainta ta tin un bon yobida. Seka nos ta kansa mi sa ku e nube para maneká. Bo sa e ta plaatselijk si no, en ta yobe tur tur kaminda, e ta plaatselijk regenbui, dus e ta plaatselijk pero bo ta ripará ku tur kaminda ta, si el a yobe na e van awo, mas ora ta yobe na playa, asina e ta keda transportá su mes. Exactamente, por cierto nort ta hañando mas awa. Pero esaki ta e temporada, no sa ku esaki ta e temporada di fin di aña semper tin tiki mas yobida, ke men tene kuenta ku esaki. I pa mas detaye di esaki laga nos bai di biaha riba nos informashon di tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Bon siman! Awe ta djaluna 24 di novèmber i esaki ta e datonan di nos pronóstiko bálido pa awe, despues ku solo a sali awe meinta seis or i 42. Nos temporada di horkan ta den su ultimo dianan. Segun pronóstiko di nos tempu lokal pa awe djaluna, ku hopi biaha e situashon por kambia segun oranan ta pasa entre kompilashon i produkshon di e segmento aki. Aktualmente nos ta den e temporada di yobida, kual temporada ta bai te mas o ménos final di yanüari. Segun informashon kompilá pa awe mainta, nos dia ta generalmente nublá riba diferente nivel. Entre salida di solo te rònt di djesnor, solo lo ta parsialmente. Despues ta mustra ku akumulashon di nubia lo mantené nos isla bastante nublá te ora e baha. Chèns pa yobida ta medio halto, spesialmente awe mainta, Promé ku mèrdia. Pero pa motibu di humedat den aire pa e temporada aki ta halto, ta hasi ku nos tempu ta keda vulnerabel pa kualker momentu di dia ku nos por tin un yobida pasahero i ta varia na sierto lokalidat. E sensashon di temperatura ta un poko mas fresko ku normal i ta varia entre 30 pa 34 grado máksimo den oranan di mèrdia. Bientu ta moderá i ta spera ráfaga di bientu un poko mas duro durante kurso di e dia. Mirando e posibilidat ku den oranan di e tardi nos tin hopi nubia, nos por bisa ku e turistanan lo no gosa di un bunita bahada di solo awe tardi seis or i djesun, pero si nos lo por mira un bunita efekto di naturalesa entre klaridat di solo i e nubianan. Esaki ta e informashon te awo di nos tempu lokal pa awe nochi i ta bálido te diesdos or mei anochi. E sensashon di kalor ta rònt di 28 grado, biento ta keda práktikamente meskos ku den dia. Anke sifranan a indiká ku nos ta spera poko yobida. Sin embargo, nos tempu den e temporada aki ta keda realmente un pronóstiko. Dor di a pasa lunanan di sekura, e yobida aki ta baha manera un bendishon. Pa mañan djamars 25 di novèmber te n'e momento aki nos lo tin un tempu similar ku e dia di awe, ku poko chèns pa yobida den oranan di dia. Debí ku humidat ta keda haltu pa krea nubianan den nos region ta hasi ku solo lo ta parsialmente. Ku e informashon aki nos ta konkluí loke ta e pronóstiko di tempu pa awe djaluna i kiko ta spera pa e djamars aki, 25 di novèmber. Un otro Pasco yena cu alegria, yamando tur famia. zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke haci bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found. Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Make your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspiracion pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa inverti den un curso local of bai un bon seminario internacional? Awel, make your move! Bo tin pensa di hasi un home improvement y drecha of expande bo cas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans. Y nos ta cuminsa di biaha, nos ta back, si ta wobo ta join, esaki ta nos mainta, contento di yama bo bon siman, bon bini den e programa, y manera den den antesala di e show nos a bisa cu awe nos ta papia cu Ramon Todd Dandaré, pa nos papia un tiki pasobra djarason aki a tardi seis or Na Biblioteca Nacional ta bay tuma lugar un charla caminda Ramon ta poniendo atencion riba textonan na papiamentonan di mas bieu cu practicamente bunita pa scucha, ora bo scucha nan, manera el a yama e e e charla cu el a yama Den Kibra di Marduga. Ta cos cu bo no ta tende asina hopi hende ta papia, pero e ta zona asina bunita den nos orea y y ta contento pa bo sa di nan y kisas por aplica nan awendia. Pero tur esaki nos ta bay conversa cu Ramon. Ramon, bon dia. Bon dia, Ivan. Nos ta den kibra di mainta aki. Ablief? Nos ta den kibra di mainta. Den kibra di marduga. Contento di. Bon, e titulo ta Den kibra di marduga, aurora di un lenga crioyo. Ke men, bo pensa ora dia ta cuminsa, Den kibra di marduga, dia ta cuminsa cu aurora. Anto esaki ta tocante cuminsamento di papiamento. E aurora, e palabra aurora ta un palabra cu den nos moderno awendia nos a corda. Ora bo pende aurora ya bo ta papia di fin di aña, misa. Misa. Pero aurora ta un, e ta masha comun, e ta masha un palabra hopi comun y normal cu den kibra di mainta. Den kibra di mainta, corecto, si. Ora di dia ta habri, no? Esei ta mas o menos sa aurora, mainta trempan. Los kuminsá di biaha, kiko ta e e teksto mas bieu konosí na papiamentu ku bo ta bai toka den Bon, e te ora aki? aki, pasobra nos mester bisa semper te ora aki, pasobra bo no sa nunka kiko por aparesé. E teksto mas bieu ku nos konosé di papiamentu ta un teksto, ta un fragmento, e no ta un teksto kompleto tampoko, e ta un fragmento di Un karta di amor, un karta di amor ku un mener hudiu na Kòrsou na aña diesshete setenta i sinku, ta p'esei mi ta tene e charla tambe pasobra e aña aki ta doshen sinkuenta aña ku e karta ei a aparesé òf E karta ku nos a papia un biaha di dje, ta? Si, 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 hopi biaha nos a skirbi, nos a papia di dje. Anto e e mener aki ku yama Da Costa Andrade, e ta tin un relashon ku un señora kasá, un señora kasá Fas Pardo, anto Faro Fas Pardo, anto el a nan ta skibi otro, nan ta tin nan relashon hopi hopi okultá, hopi skondí pa motibu ku E tambe ta kasá, osea tur dos ta hende kasá pero nan ta tin relashon ei. Anto na un dado momento e señora ta resultá na estado. Anto den e karta bo ta bo ta ripará tambe ku e ta e ta bis'é pa kuida kurpa, nan ta purba e ta nan ta purba pa e abortá, laga mi pone asina. Ok, ok. Anto den e karta ta bisa esei pero e manera ku e karta ta skirbí ku tantu amor. tanto cariño pa e señora, no, ta haci un carta tambe, nan ta yama tambe un carta di amor. No ta solamente preocupacion pa cu ta na estado etcetera, pero tambe cu ta un carta di amor. Anto esey ta e prome, e prome documento cu nos tin, parti di dje anto un fragmento, pasobra e caso aki a bai para te na Hoge Raad na Hulanda. Dat ta un caso den e SNOA, e sinagoge, SNOA, na, na, na Kòrsou, tabata un problema masha grandi, pasobra tur hende ta sa di e relashon, apesar ku nan tene skondí, Skondí. roba mesa, Asina nan, ta. nan haña sa. Anto, ta bin un kaso, anto dor di henter e kaso hudisial aki, a bin resultá ku tin un tradukshon di henter e karta na hulandes. Anto esei ta loke mi ta traha riba dje, mi ta kere den otro aña, ariba henter e karta, tantu e karta ku e señora ta manda pa meneer David da Costa Andrade i e karta ku David da Costa Andrade ta manda pa e señora, ku ta e parti ku nos konosé. Den e e tur esaki ku bo ta hasiendo, Ramon, estudionan ku bo ta hasiendo komo lingwista, kiko E tekstonan aki, kiko ta e influensianan ta relevá tokante e sosiedat? Bo, wak. Pa di promé, ora ku bo tin un lenga, generalmente un un lenga ta un mekanismo papiá, e ta di papia i skucha. Ta te despues bo ta haña, e lenganan ta haña nan ortografia, no? Por ehèmpel, den e kaso aki, Ya nos sa ku for di diesshete 75 papiamentu tabatin un sierto ortografia, pasobra e no tin e teksto skribí, no? Esei ta hasi naturalmente ku un lenga ta bai mas dilanti, no? Pasobra bo ta haña mas espasio, ban bisa, pa Pa promové e lenga, por ku ta skirbí, hopi mas hende por wak. Si ami ku bo papia, ku otro awor aki, ta nos dos ta papiando, oke, den e kaso aki hopi hende ta mira na televishon, no, pero dos persona ta papia. Pero si un persona skirbi algu i e publik'é, bo a bisa ku mi ta skirbi un remitido, mi ta publik'é den korant, no. Mi no ta, mi no ta papia ku e doño di e korant, pero mi ta skibié, anto mi ta publik'é den korant. Miles di hende ta les'é. Keme bo ta haña ku e e e e idioma ta haña mucho mas publikashon. I mil i miles di hende ta haña un opinion Te ainda, si mi por bisa, te ainda tin hopi lenga na mundu ku no tin eskritura. Ku ta lenganan papiá solamente te ora aki. Pero tin masha hopi tambe ku si ta skirbí. Kiko ta distinguí papiamentu den e tekstonan aki? Den e tekstonan aki, pa di promé, bo ta ripará ku no tin muchu diferensia entre e loke nos ta papia awendia i loke tin skirbí den e tekstonan aki. Bo ta ripará ku papiamentu a mantené su sistema di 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 lenga ya bo bisa pa pa tanto aña den caso di dos y cincuenta aña casi mescos no tin no tin mucho diferencia contrario por ehemplo na lenganan manera manera ingles of spaño of hulandes cu ya ta lenganan hopi mas bieu no anto tin hopi mas diferencia entre loke ta tin prome y loke, por ehempel, manera cu ta skirbi awor aki y loke tin awor aki. Pasobra ora bon, un lenga ta ta un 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 ta como se llama un invento di ser humano y y y e unico cu por tine tambe ta ser humano, animal nan tin lenga pero no di manera cu nos tine, no? Caminda cu nos por skirbié, por ehempel, hacié pa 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 tur hende por por lesé. Anto e como algo di ser humano, no, e ta segun cu ser humano y y sociedad, mundo ta bay desaroyando, e lenga tambe ta desaroya. Por ehempel, ta un hecho cu maske cu nos structura di nos idioma ta mescos awor aki cu 250 aña pasá òf 50 aña pasá, e vokabulario di e lenga ta kambiando, ta bai ta kambiando. 50 aña pasá nos no tabata konosé kòmpiuter, nos no tabata konosé selular, nos no tabata konosé tantu kos ku tin awor aki, inteligensia artifisial. Ke men segun ku mundu ta desaroyá, lenga tambe ta desaroyá. I esei ta un di e echonan ku nos ta mira den papiamentu tambe. Personalmente ho Ramon abo como linguista cu a studia e materia aki asina bon. Ora bo lesa e tekstonan aki, anto bo ta mira manera ku nos ta kabi papia hoki, segun añanan ta bai, kosnan ta kambia tambe. Kiko ta e sentimentonan personal? Bo ta sinti ku ta bon tòg ku nos ta sigui evolushoná i nos ta perdiendo sierto identidat di di Well, nos? eh, lenga ta meskos ku kultura, ta loke ta karga kultura en realidat. Lenga ta karga kultura, anto komo kargadó di kultura ku e ta, segun ku kultura ta bai atrobe desaroyando, e ta kambiando, lenga tambe ta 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 kambia. Tambe ta Sí. desaroyando. Bo tin algun aspekto, laga nos bisa, tradishonal, pero ta drenta cosa moderno tambe den lenga. Wak por ehempel, tuma numa nos musica, no? Eh, si bo ripara bon, hopi aña pasá, bo bisa no ta toca un dande, na manera di bisa, ya ku nos ta yegando fin di aña. Anto bo ta ripara ku e dande di bo bisa sinkuenta, sesenta, setenta aña pasá, Ta ta tòg un tiki diferente ku e dande dja di awendia. Kosnan ta bai kambiando. Nos tumba, por ehèmpel, ku tabata na kuminsamentu un músika toká por lo general ku gitara, etsetera. Despues a bin piano, tur esei, a bin trompèt aserka, etsetera, etsetera. Ke men e e e bo kultura tambe no ta algu státiko. Kultura ta dinámiko, e ta e ta bai kambiando. Anto esei ta semper un di e e diskushonnan ku tin entre músiko, por ehèmpel, pero tambe nos komo lingwista, bo ta bo ta wanta e tradishon ku bo tin òf e ta bai kambiando i bo ta renob'é. Esei ta un un diskushon ku tin. Pero, por ehèmpel, na papiamentu, ya ta mas hopi palabra nobo tin den papiamentu. I bo ta ripará tambe, i esei ta den tur lenga, ku den kurso di tempu, no, diferente otro lenga ta influensiá bo lenga. Por ehèmpel, si nos tuma hulandes, hulandes ta tin na un sierto momento den historia hopi influensia di franses. Kiko bo ta haña ora? Ku bo ta haña hopi palabra franses den hulandes, no? Despues un tempu tabata aleman tabata tin influensia ariba hulandes. Bo ta haña ora hopi palabra aleman tambe ta bin ta drenta e lenga. I awor aki, por ehèmpel, bo ta ripar'é, si bo mira televishon hulandes, ingles ta influencia hulandes. Armando ta sinti cu ingles na e momento aki ta influenciando nos papiamento? Claro, claro, e ta influenciando henter mundo. Pasobra ta e lenga general actualmente. Loke frances tabata den siglo diesocho, por ehempel, diesnuebe, no? Awor aki ta ingles ta e lenga. Te na, te, wak, wak un cos straño aki na Aruba. Te na establecimento di lago, no? Aki, por ehempel, nos korantnan, ta tin korant ku a eksistí for di aña diesocho nobenta, nos tin e promé korantnan na Aruba, ku tambe mi ta papia di dje, no? Ingles no ta tin niun influensia akinan, niun hende ta konosé ingles. Ingles nos a konosé, nos hende a konosé ora ku Lago a establesé akinan na diesnuebe binti kuater pa binti nuebe, ne? No? Anto e ora ingles a drenta i mas ku tur ora ku a yega hendenan for di islanan di abla ingles ku a drenta i ku a a establesé nan mes na San Nicolas. E ora nos a nos a konosé ingles. Pero awor aki e lenga ku mas influensiá papiamentu ta ingles. Aunke aki nan nan ta bisa ku ta spañó, no ta bèrdat. Na e momentonan aki te na añanan pa bisa setenta, ochenta, spañó tabata influensiá papiamentu. Promé ta ta hulandes dor di enseñansa. Spañó a haña su. Bon, spañó en realidad ta un e lenga ku mas a influensiá papiamentu durante henter su su evolushon. Pero e na e momentonan aki indiskutiblemente e lenga ku mas ta influensiando papiamentu ta ingles. Te hasta asina, ya mi ta haña duele ora mi mira esei, ku den Facebook por ehèmpel bo ta haña un mama arubiano ku na kas ta papia papiamentu ku su yu, anto e ta dun'é pabien ku el a hasi aña, pero e ta hasié na ingles. E ta hasié na ingles, korekto. Tristu, ami ta haña tristu, pero ya ta e influensia ku bo tin tambe dor di internet, dor di nos televishon por ehèmpel ku ta hopi ingles tambe, tin hopi ingles, nos por nos por sintonisá tur sorto di di kanal di televishon, pero e gran mayoria ta na ingles. E ke men esei tin un influensia. Esei ta bèrdat pasobra Ramon ami ku bo ta nos ta kombersá hopi riba chat ku leu leu nos ta manda un mensahe pa otro anto algo ku mi a tuma hopi nota di dje i mi ta mi ta ñe mi ta ñe hopi nice e ta Ate palabra nice. Sí, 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 sí. Pero mi ta hopi bon e forma ku bo ta bisa mi, Ivan, un brasa. Sí. Ey, brasa. Bo sa, no ta un palabra ku bo ta tende asina fásil ora di kumindá un hende. Bo sa, ami tin, ami tin algu ku, ku, ku mi ta kere tur hende a ripará ku mi tin kontakto ku nan, ku ami no ta usa emoji òf, òf logo òf nada pa mi bisa bo bon dia. Bon dia. Mi ta skibié, mi ta skibi bon dia Ivan, pasa un dushi djaluna, pa, manera awe mi a skibi pasa un, un djaluna spektakular i un siman maravioso. Bo sa, Exacto. I, i, i nos, nos saludo pa otro, tur mainta ku ta aceptabel, naturalmente, i, i, i ta algo masha, masha bunita mes, ku nos tin kontakto ku otro, i ta saluda otro, tur mainta asina, ku, ku palabranan bunita, i otro ku potret of ku kosnan asina, ku e, e, e ta, e ta parti di e komunidat, komunidat bikamente di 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 kon nos ta nos ta biba komun ku otro i tambe di e amistat i di e kariño ku bo tin bo tin pa otro. Klaro. I i i e ta e ta di un manera of otro ami ta kere p'esei ya nos por bisa e selular i i tur loke nos tin awor aki ta un invento teknológiko ku Banda di ku e tin su desbentaha, mi ta kere ku nan tin un bentaha hopi grandi tambe. Entre otro esei, ku bo ta kuminda otro sin oita otro. Sin mira otro, korekto. No lubida e djarason aki atardi seis or na Biblioteka Nashonal, bo ta keda kordialmente invitá. Kiko nos hendenan ta spera e dia ei? Apesar di e karta Pero nos ta bai mira of nos ta bai scucha algun palabranan, frasenan Sí, sí, cu sí, sí, a bai sí. perdi? Sí, sí. Nos ta bai, nos ta bai lesa e carta, por ehempel. Nos ta bai lesa e carta. So wak, e prome tres documentonan cu nos tin di Papiamento skirbi ta esaki di aña diesshete setenta i sinku, un carta masha bunita mes di un Un yu pa su tata, pero e yu ta un baby, ke mente e mama skribié, no, pa su tata, ku ta un hende hulandes na Rotterdam. E hòmber tabata nabegá, anto e ta na Rotterdam sierto momento, anto su señora a kabi haña yu, e mes no ta tei ora ku e yu a nase, anto e ta manda kumindá e tata, e yuchi ta manda kumindá e tata. Nos ta bai, nos ta bai lesa esei, anto e su promé dokumento ku nos tin di Aruba, E prome documento na Papiamento skirbi ta na aña diesocho sero tres. Fantástico. Ku Televidente. tambe ta interesante, hopi interesante. Bo ta keda cordialmente invitá bin Sigur, tempran. sigur. E lugar ta un poco limitá, e parti aki na Biblioteca Nacional, pa asina aki bo scucha e bunita charla aki di Ramon. Y por cierto, e ta riba stream tambe, bo ta bay Sigur, stream sigur, tambe. si. Pa esnan cu no por bin, nan por, Nan por stream na YouTube. Unda nan por haña e codigo di stream? E mi ke sa ku Fundashon Lanta Papiamentu bai publiká un artíkulo tokante e charla, anto e Anto riba dje tin ta e ta e aparesé streaming segun mi. ku bo por sigui Pero e tambe charla. komo si bo bai riba YouTube, anto Biblioteka Nashonal of Sí, algu asina bo ta tambe haña di bo por biaha. haña. E ta pone nan I esun ku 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 pendiente. tin mi number i kier kontakto. Fantástiko. Ramon, hopi danki pa kompartí Danki na esaki. bo, I nos mane ta a ti i nos ta topa i nos ta topa dja djarason. rason. Djarason. Mi ta spera hopi hende bin. Fantástiko. Ta bien. Nos ta Danki. bai kontinuá ku muchu mas. Nos ta bai pa Balans di Bida. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta sigui ku e tema di normanan i awe mi ke trese e parti importante ku ta ku ta definí na diferente tipo di norma. Manera nos a splika siman pasá, awó nan tin funshonamentu. Kada funshonamentu ta regulá di lokual ta bo komportashon i lokual ta indiká kon bo ta komportá. Oké? Dus dos kos, bo ta regulá bo komportashon i nos ta indiká nos mes kon pa komportá nos mes den determiná dus òf momento òf kiko nos ta hasi rònt, kiko nos mester sa i kon nos mester aktua, ku ta hopi importante. Hopi biaha den e norma e ta yuda nos satisfasé e nesesidatnan ku nos tin den nos sosiedat. i alabes por evitá konflikto soshalnan importante. Nos por tin prinsipalnan tipo di di lokual ta e normanan. Bijvoorbeeld, segun e forma di forma de e forma di kon mi ta approach un hende, e forma kon mi ta papia ku un hende, kon mi ta formalisá un kombersashon ku un persona. Nos por ta norma formal, bijvoorbeeld, nos ta presentá via e skritura o mediante un manera di di skritura ku bo ta presentá bo mes i esaki por ta den forma di komunikashon formal, ban bisa un karta na un hende òf asina susesivamente. Tin sierto normanan ku kada persona òf kada institushon por tin. Awó, nos tambe tin e forma e normanan informal, Bijvoorbeeld, nan por ta normanan táctico, nan por ta con mi ta expresa mi mes di un forma explícito of di un norma con mi ta comunica cu un persona mayor, kico mi tin cu e forma con mi ta comunica, e educacion cu mi ta duna na e persona, tur esaki. Pero tambe tin indicacionnan cu ta hopi importante Kon mi ta kita esaki òf mi tin e mal komportashon i kon mi por kita esaki? Hopi biaha nos ta lanta na kas, nan ta splika nos kiko ta bon, kiko ta malu, sierto reglanan i nos ta basa nos mes na sierto kreensianan. I hopi biaha e kreensianan aki por ta positivo i por ta negativo. Tambe nos por wak komo e normanan di e positivismo ei ta e si un hende ta prohibí bo hasi algo, e ta un regla, bo sa masha bon na kas tin sierto reglanan i bo ta kumpli ku nan. Awo, beivoor bo ta siñando bo yu. Tur esaki ta lanta na e momento ku bo ta na kas. I e ta hopi importante pa nos siña nos yu e norma i e balornan ku nos mester lanta ku nan. Siguiente siman nos ta bai papia un tiki mas di otro normanan, pero e forma di aplikashon di e normanan aki, ku ta hopi importante pa nos por siña nos yu drenta den e kaminda ei, kana ku norma dilanti tur hende, edukashon, i nos ta yega semper na tur kaminda ku nos kier. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Masha masha danki y contento di tin boso un biaha mas. Nos ta bay continua cu nos siguiente parti di e programa. Y awe meinta, manera cu nos por wak, nos tin akinan e honor di conversa cu Maritza Marisa Erasmus, kende ta un un beeldkunstenaar, nan ta bis'é na hulandes. Un escultora. Escultora, corecto. Y tambe mi tin señora viuda Vivian Chandor cu ta hunto cu nos. Señora, contento di wak bo atrobe. Nos sa cu e sentimentonan ta grandi. Y tambe Nush. Nush ta e yu muhe di di Robert. Pakico nos ta akinan? Pasobra Maritza a hasi algo hopi bunita y esaki lo sirbi sigur sigur como un bunita recuerdo y memoria di Robert den feliz memoria na su señora Vivian. Laga nos cuminsa un rato prome cu Maritza. Maritza, mi tin algo den mi man aki, tapa cu serbete pa nos tene un tiki incognito un rato. Ta pisá? Konta mi kiko idea aki ta. Bueno, esaki mi a wordo recomenda door di diferente hende cu nan no ta na altura di e trabou cu mi ta haciendo awor aki nan cu mi a retira como pensionado, cu ta haci copia di mannan di nos difuntonan cu ta ser crema, anto pa E famia no por keda ku un rekuerdo di e persona. I kiko mas bunita ku un parti di dje Ku ta su hèrmèntnan, pasobra pa mi, ami den mi kaso anto, e mannan semper ta un hèrmènt ku bo ta usa pa ekspresá bo mes i hasi bo trabounan. I e ta keda un kopia realístiko, pasobra e ta wòrdu trahá direktamente riba e man di e persona. Dus e ta kopia tur detaye, bo ta, si e tin kabei, tin ora te asta un par di kabei ta keda den. Dus un poco DNA ta keda atras. Pero importante nan ke men ta pa mas hende sa, pasobra mi ta haciendo na funeraria pero hopi hende no sa di e trabounan aki. Y pa mi, mi a siña esaki hopi aña atras, den añanan 79, 80, di mi maestro na Puerto Rico. Pero ya mi no por bay papia mucho, sino e storia ta bira mucho largo. Mucho largo. Dus, Ivan, mi ta duna bo e. E honor? E honor pa Javier. Si, laga nos papia cu Vivian prome. Si. Vivian, nos sa cu e ta bay tuma tempo. Nos sa cu e ta tuma tempo pa pasa dor di dje. Ayera mi tawata na e fiesta di Kouta, caminda mi a topa coleganan, amigonan di hopi aña, coleganan di Robert, cu ainda mi ta aprecia y admira nan, cu a pesar cu Robert no t'ey, pero nan ta keda sintiele nan su presencia den e banda cu pa nan esaki ta e motor, e stimulo cu nan ta sigui dilanti. Y mi no ta ni imagina con abo mes como casá ta biba na casa o Hopi duro, Ivan. Si, hopi duro, e ta dificil, pero ya, nos tin cu nos mester custumbra cu esey. El a pidi mi, Ivan, please haci e cortico pa mi. Mi no ta cla ainda pa sali dilanti cu tur esakinan. Ta bira hopi emociona bo mes. Toch, nos ta toch honra y contento di por conversa cu bo un rato asina aki pa nos por haci esaki oficial. Mi tin su yu, otro artista tambe, Anush. Bon dia. Nush, Anush, ayer m'a wak bo di leu. Si, si, si. Ayer tabata hopi bunita, tabata hopi leuk, hopi emocional. Ta prome biaha despues di dos luna cu mi ta mak mi bek cu e banda. So e no tabata facil, pero si hopi contento si di por a mak mei cu e banda y cu e publico y pa bo mira e respaldo, e sosten cu e banda ta haya. Hopi duro, berdad, pero mi ta kere tempo lo yuda nos. Sigur, sigur. Esey ta nos pasa bek pa Maritza. Ayera conversando cu e integrantenan, anto a bisa mi, Ivan, bo no ta magina cu despues di entiero nos a toca. Mi a bisa, bo sa, e tabata e momento manera bo ta haña un kippenvel, bo tin hopi kurashi i forsa. E di ku mi Ivan, ya, e tin kontraktonan ku mester sigui. Anto nan a bisa mi nan a hiba e baho di di Robert pone riba e senario banda di nan pasobra Robert ta keda biba huntu ku nan. Maritza, nos ta mirando riba e potret algun Proceso di esaki, nos por mira esaki ta man di e defunto. Esei ta na funeraria. E ta na funeraria, no? Pone e microfoon pa nos por tende. Duna nos un splicacion chikito asina con esaki ta. Bueno, desde un inicio cu m'a dicidi pa continua cu e trabou akinan, pasobra den pasado m'a yega haci hopi aña pasa, entre otro pa mi mama, pero ultimo cu mi omo a fayece, M'a disidí di aserká e famia wak si nan kier a hasi esei tambe. Nan a bisa ta oké. Anto einan e famia tin ku aserká e funeraria pidi permiso pasobra mi tin ku haya kolaborashon di nan pa mi por traha ku e difunto. Anto den e kaso akinan mi ta traha den e mesun kamer ku nan ta traha ku e difuntonan. Anto eiden mi ta traha e molde, mi ta hib'é kas. Akinan nos ta wak Viviana el a bin kas pasobra prome ku mi duna e e obra un kolo òf kon e ta bai ta mi ta splik'é kiko ta e opshonnan anto pa e skohe anto a base di esei mi ta krea En e prinsipio obra. e no wak ainda e E no wak e e parti akabado brut si e si. parti juist. Hopi nice. Esaki ta e molde bo ta wak e man di Robert. Dus einan mi ta mi ta bolter e molde enton mi ta saka su man afo kinan ya mi ta habriendo e molde mi tin ku hasié ku bijt ku martiu. Dus ta hopi importante pa bo hasi esei pa e no daña e obra. E obra. Paso ya e no tei mas pa bolbe hasi un. No, i ta un molde perdido e ta manera nan ta bisa bo tin ku kibr'é pa bo haya e obra. Ok, esaki ta e momento ku nos ta bai desmantelá nos ta bisa, develo, ta komo ta yama? Si, m'a pone den nos koló di bandera. Televidente, esaki ta man di Robert. Stop, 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 stop. Mi ta pasa esaki pa Vivian. Vivian, a ta man di bo kasá. Bo ta wak e diferensia? Sí. Kon bo ta haña? Hopi bunito, sí. Mi sa ku palabra ta ménos awor aki. Bo por pone asina, e por para asina. Bo por pone asina. Bo por colgué tambe na mura. Sí, bo por Porque tin su buraco aki nan. Bo por colgué na mura. Laga nos laga e camera zita. Wak nos ta hañando un bunita shot di esaki. Vivian, e sentimentonan ta grandi. Vivian, Vivian por conta nos na e momento aki, djis en algun palabra nos ta kere. Loke Ta pisa. Mi kier a gradici señora Maritza. Hopi danki pa e bunita gesto aki. Obra hopi bunita. Ami y mi famia ta hopi gradicido pa esaki. Danki. Anushka. Wel masha masha danki pa preserva algo hopi grandi pa nos. Esaki ta significa hopi hopi pa nos. Y hopi hopi danki pa e escultura aki di corazon. Danki pa e espacio na Telearuba tambe. Su amor, su legado, tur loke el a inspira nos ta sigui vibra den nos. Y esaki sigur tambe ta lo tin un bunita espacio y nos sigui record'e semper manera cu el a biba, e amor cu el a duna nos, tur cos cu el a duna nos. Bueno, laga mi djis yuda boso un rato pasobra e ta basta pisa pa keda tene. Mi kier a papia un rato mas cu Maritza. Maritza, e trabou aki ta hopi bunita, bunita recuerdo skibi. Nan por haña mas informacion, hende por yama bo, no? Pa cualkier informacion. Bueno, sí, pa e personanan ku kier hasi esaki, pa kuminsá, mi ta hasié ku mil amor na na funeraria, pero ami lo bisa esei ta e último rekurso. Pasobra mi ta hasié pa hopi hendenan na bida. Dus e por ta pa diferente okashonnan, kumpleaños, matrimonios, aniversarios. I den e kaso einan bo ta bo por hasié di mas di dos persona. Di mas dos persona. Pasobra mi a hasi esaki tambe den pasado pa Etty Toppenberg ku su señora Corma. Den e kaso akinan Corma a pone su man huntu ku esun di Etty. Ma puntra Viviana p'esei pero ya mi ta ta komprendé ku e no ta E momento no tabata. Dus el a bisa mi hasi esun di Robert so. Hasi esun. Señora Vivian. Hopi forsa. Danki. E ta keda semper hunto ku nos. Na bo tambe Anushka. Hopi danki pa tei un rato pa asina ki nos por a kompartí e momento aki. Televidente, ku esaki nos ta sera e parti aki. Nos ta invitá bo pa bo sigui ku nos. Nos ta bai un rato pa fitness i aki rato nos ta bèk ku nos siguiente invitadonan. Welcome den nos seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosette na akinan na Hartley Fitness Coaching situa na Dakota Shopping Paradise. Kora sigui mi riba social media pa asina bo sa un tiki mas di tur e diferente ehercicionan. Bueno, awe nos ta bai haci un workout specialmente cu dianan di fiesta ta acercando. Anto bo mes sa nos ke bisti e pañanan bunita, vooral e shimisnan largo pero esunnan sin strap. Bo sa kua mi ke men, right? Wel, esaki ta un workout ku bo por hasi pa bo brasanan, importante, i tambe pa e schouder. Yes? Nos ta ready? Para kla, semper bai pecho ariba, e schouder ta patras, mannan pegá ku kurpa. Nos ta bai kuminsá ku un bicep. Bo ta bai pone mannan aki. Kòrda bon, si bo no tin weights na kas, semper bo por kue dos bleki di pi, di, no di pinda, sorry, dos bleki di bonchi. Òf por ta dos bòtri awa yen, kòrda bon mester ta yen, ya? Anto nos ta hasi e mesun workout, easy peasy, ok? Let's go, nos ta ban hasi ocho, bai p'e. Uno, dos, tuma bo tempo, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Esey ta e prome. E next one, bo ta bay para akinan, upright rows, e ta bay akinan. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Very good. Anto p'e ultimo, bo ta bai kema nan ariba, bo ta bai draai nan y pusha ariba. Right? And we go. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete y ocho. Very good. Hopi bon. Great job. Hala un tiki rosea. Corda bon. Bo por haciele dos bia ocho. Dus dos bia ocho ora bo haci bicep, dos bai ocho esaki y dos bia ocho e shoulder press. Ya? Pero esey ta keda na abo unda bo ta. Si bo ta starting up, ocho mes ta suficiente pa bo curpa get used to it. Ok? Bueno, nos ta bai pa un second, un second round. Para kla, bo mannan ta akinan p'e bicep. Are we ready? E smal riba e kara y nos ta bai. Uno. Kora bon pecho ariba. Abs tight. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Kora bon, tuma bo tempo. Seis. Shete. Y ocho. Awor upright row. Aki. Right here. Net riba e pecho. Dos. Tres. Cuatro. Bo elleboognan ta pointing to the side. Nami cuatro mas. Come on, tres. Yes, dos. Y uno. Hopi bon. Awor p'e ultimo, bo ta bai ke mannan ariba, right here na bo schouder y bo ta bai pusha ariba. Ready? Push press, up, go. Uno. Dos. Tuma bo tempo. Tres. Controla. Cuatro. Cinco. Seis. Dami dos mas. Shete. Y ocho. Very good. Hold it up y slowly down. Woo! Tabata un dushi workout, right? Esey ta hopi bon pa fortifica e brasanan, pero tambe e schouder. Bunita asina pa nos gana nice den nos paña pa fin di aña, right? Bueno, sigui sintonisa nos e seccion di Nos Fitness y nos ta warda boso next time. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Nos hopi agradecido y contento cu abo tambe ta hunto cu nos. No lubida, semper bo por bay wak back tur nos edicionnan riba YouTube. Con por laga y nan bo ta type nos mainta, bo ta wak tur nos edicionnan trankilamente. Enton, den momentonan aki mi ta habri un espacio bunita caminda nos a bini, bo por bisa na comienzo di aña a caba ta planeando esaki, Cu pa basta aña, un par di aña caba nos ta haciele conhuntamente cu Magali. Magali, hopi danki pa ta e producer di e caso kinan di edicion special cu nos ta start n'e momentonan aki habri cu ta Orange the World. Kico Orange the World ta? Aunke nos tin hopi aña ta haciele, nos ta bay bolbe explica bo kico e dia ta, kico fula luna kinan ta nifica te ora actually aña caba nos ta Orange the World. Pa mi nos mester Orange the World the whole year. Pasobra di berdad e ta algo cu ta bale la pena, necesario. I atrobe kaminda ku tin konan positivo ta tuma lugá, einan bo ta haya nos mainta. Rishan ta habri awe ku nos. Rish, danki pa ta huntu ku nos. Nos hopi agradesido na tur esnan ku aki rato nos ta bai tin invitadonan speshal. I awe nos ta start sali den nos mainta officially ku Orange World. Yes, bon dia. Ya, na prome lugar danki pa e espasio. Ya, mi funshon ta trahadó soshal na Fundashon Kontra Violensia Relashonal. Manera ku Xiomara a menshoná, un aña mas nos ta bezig ku e kampaña di Orange the World. Pa mi splika un tiki kiko ta Orange the World, Orange the World ta un kampaña mundial ku ya vários aña nos di Aruba ta ta aportá na esaki, ta partisipá na esaki. E ta un kampaña kaminda ku 25 di novèmber pa 10 di desèmber, ta djes 16 dia di aktivismo, kaminda ku nos ta para ketu pa krea konsientisashon riba e abuso di hende muher i mucha muhé. Pa mi duna un tiki mas detaye, nan a skohe e fecha 25 di novèmber pa motibu ku e fecha aki ta e Dia Internashonal di Eliminashon di Violensia kontra Hende Muher i e ta terminá dia 10 di desèmber ku ta e Dia Internashonal di Derechonan Humano. I esaki ta algu hopi bunita ku bosonan na Aruba, òf nos na Aruba, bosonan fundashon, organisashon ta uni ku hopi, bosonan ta hasi union, ta hasi forsa ku hopi otro organisashon, fundashonnan mas ku tambe ta parti di esaki, pero tambe mi kier bisa ku asa sektor privanan tin hopi negoshi ku ta dekorá nan lugar na oraño, trahadornan ku ta bai bisti kolo oraño pa asina mustra ku nos ta trese konsientisashon, no mas violensia kontra nos hende muhernan i mucha muhernan. E ta kuminsá di chikito bai te na edat di mas haltu, pero importante ta pa nos konsientisá ki momento e derecho di nos hende muhernan ta kuminsá i unda e ta kaba. Pasobra actually e no ta kaba, pero e ta kaba na momento ku e violencia ta drenta dentro. P'esei awe un edishon spesial nos ta dediká na nos tambe, nos mainta Tele Aruba ta parti di Orange World pa basta aña huntu ku bosonan i mi ta kontento di bisa ku awe no solamente nos ta pone lus riba e parti konsientisashon Rish, pero tambe riba kuantu aña bosonan ta selebrando awe? Sí. Awe Fundashon mes ta selebrando 30 aña. Pa nos kaba un rato ke, òf ya, e tema di Orange the World, esei ta e tema prinsipal. Un dies nos por papia un tiki di e 30 aña. Nos tin un komité vários aña di diferente organisashonnan ku ta sinta huntu durante aña pa asina krea un kalènder pa ku e 16 dianan di aktivismo kaminda nos tin diferente aktividatnan ku kada un organisashon a drag bij nan steentje pa asina por hasi e proyekto aki unu posibel. Dus ku hopi orguyo i hopi plaser awe nos lo nos lo kompartí e kalènder aki ku e komunidat di Aruba pa esnan ku ta interesá por partisipá na e aktividatnan, por apoyá nos. Manera Xiomara a bisa ku hopi organisashonnan, lugánan etcetera ta bisti na oraño, ta light up nan lugá na oraño etcetera. Dus esei ta un forma ku e komunidat di Aruba por partisipá dor di bisti algu oraño, sende lusnan oraño na kas, bo ofisina etcetera pa demostra ku abo tambe ta kontra e abuso di di hende muher i mucha muher. Dus den nòmber di Fundashon Kontra Violensia Relashonal mi ta bin menshoná algun di e aktividatnan ku anos tin riba e kalènder. Tambe mi lo menshoná algun aktividat ku SEDEM tin riba e kalènder pasobra lamentablemente nan no por ta presente awe i tambe e das, Sociale Zaken, ku e aña aki tambe ta formando parti di e komité di di Orange the World. I mas ora lo tin Soroptimist Aruba ku tambe i respetami ku tambe lo duna nan parti di kiko ta nan aktividat i kinan ta bai hasi durante e kampaña. Pasa un rato riba boso aktividatnan pasobra esei ta hopi importante riba e pantaya nos ta bai wak pero bo tambe por menshona nan un rato Risha. Yes. Dia 25 ku ta mañan nos ta start e kampaña ofishal. Esaki nos ta hasi semper tur aña na bestuurskantoor kaminda nan tambe ta demostrá i partisipá ku nan tambe ta kontra e abuso di hende muher i mucha muhé. Pa ku esaki nos tin un seremonia chikito kaminda ku ta light up e building di bestuurskantoor. Esaki ta pa komunidat kompleto. Dus pa esunnan ku kier ta ei presente por ta ei presente. Dia 20 sorry, dia 29, dia 6 i dia 13 di desèmber nos ta organisando nos straatcollecte. Esaki tambe ta anual kaminda ku nos ta pidi òf fondo, rekoudá fondo pa asina nos por sigui duna e servisio optimal na nos klientenan. Dus esei ke men ku si bo wak nos na kualke rotonde den kayanan di Aruba ku un uniform biña skibi FCVR sa ku bo ta aportando pa un bon kousa. Mi sa ku hopi bia nos no ta gusta kana ku kèsh, dus mi ta enkurashá tur hende pa e fecha aki bo tin bo florinnan, bo kèsh den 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 outo pa asina bo por aportá. Tambe dia 5 di desèmber nos ta bai tin un aktividat ku yama Art for Change. Art for Change, e palabra mes ta bisa, arte pa cambio, caminda cu comunidad di Aruba ta invita pa participa, cu ta ilustra cu pa medio di arte bo por cambia e violencia den resiliencia. Tin 75 espacio, nos a cuminsa yena caba, dus mi ta encurasha tur hende cu kier doet mee, e ta pa tur hende, bo por registra riba nos medianan social, bo ta haya un link, un QR code, bo ta registra y asina sigura bo luga pa e dia aki bo por participa. Esaki lo ta 5 di december na MFA Paradera di 6 or pa 8 or. Tambe nos tin ongoing nos social media campaign, caminda cu nos ta informa riba e topico di Orange the World. Kico esaki ta, con el a cuminsa, e historia, kico nos ta bezig cune, etc. Nan por haya nos riba Instagram y riba Facebook. Tambe dia 10 di, esaki ta un cu mi ta gusta, un leuk. Dia 10 di december nos ta bay lansa un short film cu nos a bin ta traha riba dje algun luna, un film cu ta yama Mi a Purba. Esaki ta bay ilustra e journey, dus e trayectoria di un di nos sobrevivientenan, of un, generalisando mayoria di caso di sobrevivientenan, kico nan ta maak mee, aki na Aruba y con un proceso ta desde cu nan cuminsa busca ayudo. Esaki lo ta 10 di december y awe, manera Xiomara menciona, ta cumpliendo 30 aña di aniversario, dus 30 aña trahando pa combati of eradica violencia na Aruba. Anto, awe nos tambe tin un celebracion pa organisacion, nan caminda nos tambe lansa e trailer di e pelicula aki, tambe nos SOPs nan, y tambe ja, tur loke fundacion tambe ta haciendo caba pa 30 aña. Y ta yudando 30 aña largo, hopi, hopi hende muher na Aruba. Sin lubida cu nos papia, por ehempel, di esnan cu mester a sali bandona nan cas, pa motibo cu violencia ta hopi pisa severo, cu bo nan ta hasta yuda e famia, pasobra nos papia di un famia, nos papia di mama cu yiunan. Anto, hopi bia e situacion ta asina dificil cu tin cu saca nan y hinca nan un caminda, un shelter. Hasta esaki den 30 aña bo nan a haci mas grandi, mehora e sistema den sentido cu no solamente e muher cu ta wordo maltrata fisicamente, verbalmente, pero e muchanan tambe ta haya ayudo. Bo ta traha cu un team di profesional cu ta yuda nan y mi sa di casonan hopi ta bisa positivo di casonan cu hende muher aki nan por a para riba su pia y cuminsa su bida di nobo. Asina Cu por mes. Abandona shelter, e un hende muher, anto, e hecho derecho y cu su yiunan cu por a sali Independiente. Dilanti. Tur esey ta danki na bosonan e esfuerso di fundacion. Di full un team cu ta haci esaki posibel, Rish. Mi ta kere tin hopi profesional nan cu tey, cu tabata tey, dus hopi a draag een steentje daarbij. Nos a cuminsa 30 aña pasa sin servicio di trahador social, dus met de jaren nos ta purba di profesionalisa, nos ta purba di brinda un miho servicio, manera bo a bisa nos a cuminsa cu un kamber, el a bay pa 5 y awor aki nos tin disponibilidad pa just 4 kamber. Ta lamenta di bisa cu dus basa riba infrastructura tin kamber cu awor aki nos no por usa. P'esey ta importante tambe straatcollecte nan aki cu nos ta hasi pa recauda fondo, pa asina nos por drecha esakinan y brinda e miho servicio cu ta posibel. Manera Xiomara a bisa, no ta solamente e mamanan ta pasa door di violencia, e muchanan tambe ta bira victima di esaki, e muchanan tambe ta sufri trauma nan door di esaki. Berdad, nos doelgroep mas grandi ta hende muher, pero nos servicio ambulante tambe nos ta brinda na hende homber, pasobra e no ta desconoci cu hende homber tambe ta pasa maltrato. E un tiki mas dificil pa nan pa bisa cu mi ta wordo maltrata. Pa un hende muher un tiki mas facil, esaki tin di haber cu hopi factornan, pero nos ta pa ambos hende muher y hende homber. Nos shelter awor aki ta solamente pa hende muher cu nan yiunan, nos no tin un shelter pa hende homber. Pero si, met de jaren nos a bin, awor aki nos ta purbando hopi pa profesionalisa, nos ta dunando trainings nan, si mi por menciona, nos ta traha riba 5 pilar, nos tin parti ambulatorio, nos tin parti residencial, e palabra mes ta bisa ambulante, cliente ta bin, e ta haya su ayudo, ta bay cas, residencial ta e shelter, dus cu na momento cu nan ta pasando den crisis, nan no tin caminda di bay, no tin netwerk, nan bida ta core peliger, nan por bin keda cerca nos temporal. Nos tin parti di centro di experticio, caminda cu nos ta brinda training nan intensivo na diferente organisacion, dunador di trabou, etc. Riba tema di violencia domestico, nos ta bezig tambe ta purba di colecta data, dus cambia nos sistema di registracion pa asina nos por colecta mas data. Pasobra nos sa cu na Aruba e data ta algo hopi. Ku no, nos no tin akseso na hopi data. Nos tin e parti di advocacy and awareness, kaminda ku nos ta advocate pa klientenan, nos ta purba bini na kambionan di lei, nos ta duna charlanan na skol, organisashonnan, etcetera, pa trese konsientisashon. I tambe nos tin e parti di nazorg. Esaki awor aki nos ta bezig ku un proyekto hopi grandi ku nos a por a logra esaki danki na Sede Aruba, ku ta kursonan òf un trayektoria yama Pathway to Independent, dus pa nan independisá, kaminda ku nos tin diferente aktividatnan pa e klientenan, survivorsnan, kaminda ku nan por traha riba nan mes, zowel emoshonal, nan parti spiritual, pero tambe ku nan por eduká nan mes. Nan ta haya diferente kursonan kaminda ku nan ta haya sertifikashon di esaki tambe, kaminda ku dia di mañana por hinka esei den nan CV, Nan ta, nos ta yuda nan pa ta mas independiente posibel. Dus esaki ta e pilarnan ku nos ta traha riba dje i loke Fundashon ta bin ta hasi pa pa diferente aña. Ku e meta pa sigui profeshonalisá i brinda un mihó servisio. Aktualmente e shelter tin ta full okupá? Pasobra mi sa ku tin kamber ku boso no por usa ainda lamentablemente, pero e ta full yen awor aki? Sí, eigenlijk si mi no ta ekiboká nos tin ocho kamber okupá i nos tin dos ku ta apto, bo por bisa, pa si otro sobrebibientenan drenta. Des esei eigenlijk ta alarmante, pasobra ku e kasonan ta grandi, pero awor aki kiko nos tin ku hasi? Evaluá kua ta mas pisá ku otro, kual eigenlijk den violensia no ta e manera mas adekuá, pasobra violensia ta keda violensia, pero awor aki nos mester ta un tiki mas kouteloso ki kaso ta tin e prioridat, pero nos ta hoop ku nos por haya mas fondo i ku tambe nos por haya e e komo ta bisa e ayudo di komunidat di Aruba pa asina nos por brinda mihor servisio, drecha kambernan i duna un servisio tambe optimal. I dor di e koleksie ku bo sta hasi riba kaya esaki lo yuda boso pa por pone nan den funshon. Paso ya realmente bo no por bai sinta bisa kua ta prioridat riba otro paso Tur hende muher cu ta pasando momentonan ki dificil mester wordo yuda. No ta cuestion un ta mas erg cu otro paso e violencia no mester tey mes. Corda pa nos bay evalua pero ya situacion ta pone cu nan no tin e camber otronan cla cu ya mi ta bisa atrobe ta un peliger tambe no ta un peliger ora bo ta biba den un situacion asina y biba cu miedo biba den Den un situacion asina ki no ta bida shonante. Imagina bo si e persona ki ta un mama anto tin yunan tambe ku ta biba den situacion. E ta un situacion hopi dificil pero ku ayudo di pueblo e ora nan ta pasa pidi collect yuda shona yuda. Si bo kier haci algo chikito algo grandi e ta up to you nan no ta worry. Tur tiki ta yuda Pero yuda si, pasobra atrobe bo no sa nunca, bida ta dal buelta, no? Mi ta bisa bo cu ta abo mes, pero por ta un hende cerca di bo ta pasando un momento dificil momento aki, cu violencia, ke no por ta na su cas, e tin cu busca otro caminda p'e bay, anto akinan e shelter por haci uso di e placa akinan pa drecha otro cambernan pa asina e persona aki por haya un ayudo cerca bosonan. Y una bes e yega cerca bosonan, ta atrobe. Si tin yunan, nan tambe ta bin, nan tambe ta keda nan, i ta pa boso pone nan bèk den komunidat ku nan por para riba nan pia, nan por ta den un situashon bunita. So no ta agradabel biba asina aki, Rish. Korekto. E meta ku fundashon tin ta pa e klientenan ku yega serka nos, e survivorsnan, ta independiente, empoderá i safe. Dus na promé lugá ku nan ta safe i de independiente pasobra atrobe tin hopi factor cu nan ta keda den e relacion abusivo tambe, dus e meta ta cu dia di mañan nan por sali pero na e manera corecto cu nan por traha, cu nan por provee pa nan yiunan, atrobe nos ta brinda un servicio holistico no solamente e violencia pero tin hopi cos mas rondo di esaki, si y atrobe e servicio ta gratuito, dus nan no ta paga pa esaki. Esei ta nifiká ku nos mester e fondo pa por sigui brinda e ayudo I boso aki. tin hopi testimonionan den 30 aña kon boso nan komo fundashon a yuda hopi hopi hende muher sin lubidá e muchanan. Ku 30 aña atras por ta no tabata tin shelter pero nan a yuda e hende muhernan aki. Nan a yuda nan duna nan forsa apoyá nan legalmente huridikamente i ke muchanan awendia ku a bini di un kas di violensia Nan sa kiko esaki ta, nan sa mihó, nan a wòrdu guiá. Anto esei ta e parti bunita, Rish, ku boso nan tin testimonio, success storiesnan ku pa mi ta importante, pero mas ainda pa e chikito. Pa e chikito ku a lanta ta wak ku boso a skapa nan di pensa ku esaki ta normal, di pensa ku e violensia ta normal den mi bida. No, e no ta normal i bo no mester asept'é na ningun edat, Rish. Ningun edat, ningun forma, pasobra hopi bia nos ta pensa tambe violensia ta solamente parti físiko, pero e ta Mas dip ke esei, e parti emoshonal, e parti verbal, e trato, etcetera, tur esaki ta kai bou di violensia. Dus no, si bo ta den un situashon asina, bo ta sinti ku algu ta robes, hopi biaha nos tin ku sigui nos nos intuishon tambe, ku ora algu no ta bon ta pasobra e no ta bon, dus semper por akudí na nos pa kualkier informashon, nos no tin nan pa bisa bo kiko pa hasi, bo tin ku sali di relashon, nos tin nan mas bien pa support bo, duna bo e e e e toolsnan pa abo rekonosé ki situashon abo ta den i abo Tuma e timon di bo bida i abo tuma e desishon korekto pa bo mes. Irish, importante ta bosan ta bintikuater shete nan por yama, ki numero nan por yama? Si, nos ta bintikuater shete available riba nos number di piket ku ta sinku seis shete dieseis shete sero. Kualke situashon di violensia ku bo por ta pasando den dje na e momento ei semper por akudí na nos, por yama nos i di einan nos lo sigui guia bo kita e stapnan pa tuma. I si tin Por ehempel, bo tin hopi miedu na e momento ki bo ta wak nos i bo tin miedu di sali unda bo ta pa soportá bo ta bai menasa, yama nan. Si bo ta bisa ku bo no por sali zomaar pasobra bo tin bo tin miedu loke ta bai pasa si bo sali, rishnan ta traha ku kuerpo polisial i nan lo bini saka bo di unda bo ta, pero bo no por keda asina kisho nan. Di bèrdat bèrdat nos kier pa abo Tuma e control awe den bo man. Bisa awe, awe vooral cu nos a start cu nos edicion special y oficialmente mañan ta e dia cu nos ta bisa cu nos ta bay Orange the whole world, mundialmente, pero na Aruba nos tambe ta parti di esaki. Tuma un decision awe. Bisa no na violencia. No, mi no ta soporta, mi no ta wanta, mi no ta biba den esaki mas. Y si bo tin yu por medio, please, haciele sikiera pa e muchanan. No por wanta e situacionnan aki, pasobra e koki por escala. Anto e dia di mañan kisas bo no ta ni pa conta esaki. Anto pensa un rato riba e muchanan tambe, pensa un rato riba bo yunan. Bo no por biba bo ningun circunstancia den e situacion aki. Bo ta bisa si, pero mi tin uni cay muri, mi no tin entrada, ta e ta e ta mi pareha of mi casá ta esun cu ta financieramente tin nos na bida. Doesn't matter. Bo situacion ta urgente, rishnan. Ta binticuatro shete available, nan sa con pa yuda bo y con pa sali for di e situacion kinan. Pasobra no ta prome caso den trinta aña, Rish, cu boso ta haya cu e hende muher no tin niun entrada, ni tin una pa bay. No, esei ta bèrdat. Atrobe manera mi a bisa tin tur kaso ta diferente, pero pa tur hende tin un solushon. Tin biaha bo no ta wak awor aki e light at the end of the tunnel, pero si esaki esaki t'ei. E por ta ki situashon ku bo por ta den. Nos ta tin kasonan ku bo ta ku bo bo ta pensa ku e persona aki no ta bai logra, e ta finansieramente dependiente, no tin permiso, no tin. Nos t'ei pa tur hende i huntu ku e persona nos ta purba di traha un plan pa asina e por como ta bisa pa e por sobresalí y pasa door e situacion aki y ta un persona independiente. Dus tin ayudo pa tur hende. Y atrobe si abo kier wak e programa, bosonan tene riba e page tambe tur e actividadnan cu bosonan ta bay tene. Entrante mañan caba, nan por wak con abo tambe por participa na e programanan tambe. Si, riba nos medianan social, riba Instagram, riba Facebook, nos lo tin e calender aki, e agenda aki, Kaminda ku nos ta presentá e dieseis dianan di aktivismo, nos aktividatnan, i atrobe pa esunnan ku no por partisipá físikamente na e aktividatnan, bo por drag bai un steentje dor di bisti algu oraño, dor di light up bo kas, pone un dekorashon, un detaye ku ta demostrá ku abo tambe ta kontra e abuso di hende muher i mucha muher. Claro cu si, y mi ke felicita bosonan un bes mas, Rish, tur esnan cu a cuminsa 30 aña pasa cu e fundacion, tur esnan cu ainda ta parti di djele pa hopi aña, tur esnan cu ta yuda, tanto mi ta bisa voluntario, esnan cu ta profesional, abo cu ta djis sostene e campaña kinan y bo tambe ta hiba e palabra ey, pa mi bo ta un embahadora, pasobra nos mester yuda otronan. It's all about yuda otro. Asina ei nos ta progresá den bida ora tin union ta hasi forsa. I atrobe, nos ke pa awe bo tuma un desishon, si bo ta wak mi na e momento aki bo ta pasando un momento difísil, bo ta bibando den violensia, no ta permisibel, no ta aseptabel, ningun, bo sa no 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 bisa mi si pero e ta bai kambia, no ashonan. No ta aceptabel biba asina aki, ni pa bo y si bo tin yu ni pa e muchanan, pió ainda. Rish, hopi hopi danki pa acompaña mi den edicion aki nana cu nos a start sali cune cu Rish. Aki rato nos tin mas di e partnersnan tambe, organisacion, fundacionnan cu tambe ta contribui y na nan bandanan tambe ta desplega e trabou bunita di trece concientisacion. Nos ta bay pa den nos cushina cu Jeffrey, aki rato nos ta bek. Feliz mainta di nos mainta un bia mas. Saludos pa nos amigonan di Telerubenanan Ivanche con ta? Kico ta kico Ivanche? Saludos tambe pa Shomara. Ok. Awor aki nan kico nos por haci? Nos haci un pie di galiña. Un, osea, manera pa tende. Nos ta coge e pechi galiña, mi tin mi tin un caba corta. Nos ta corta nan di largo asina aki nan. Anto nos ta corta nan blokjes. Blokjes. Na blokinan asina kinan pareu nechi. Wak kon fácil nechi kokinan kita. Ok. Esaki nos ta pone nan aki den. Boom. Nos ta kohe siboyo, tira den dje. Salo. Boom. No, no bai tira salo dimas pasobra tin bia e, e, e salo dimas ta bon, ta bon. No? Paprika. Boom. Paprika ta un kos sabroso. Ok. Black pepper. I oregano. Netjes. Esaki nos ta bira. Nos ta kumsa machak'é. Aki. Netjes asina. Bo pone esaki e banda pa mi? Danki. Ok. Nos ta sende nos stof. Netjes asina. Anto nos ta bai kushiné un rato. Un tiki manteka. Un tiki olive oil. Kla. Ey, laga nos sa kon bo sa gusta e otro resetanan, si bo sa purbele, laga Ivan sa, bo sa? Pa nos sa, pa nos sa, pa nos sa si nos sigui den e meru, nos ta bai den otro tipo di di kona mas dushi atrobe. Ok, ora ke ta tin ke sa ta kentando nos ta koi tres webo pasa den djele. Yes. Ok. Nos ta koi nos. Ey, mi ke sa ta birando swak, no? No ta haya? Heavy cream. Sí, no? Ta kere ku sí, hom. Heavy cream sini ke den dje. Sere berat. Bek. Nos ta koe mozzarella cheese. Mozzarella cheese. Mas o menos dos kop. Dos kop di mozzarella cheese. Uno. Dos. Alright. Oké, nos ta kumsa drei. Sa cosa drei asina aki nan. Nechi. Asina suave. Y esaki ta kla. Esei ta kla. Ok. Nos ta kohe nos baki aluminio. Ya, nos ta spuite. Spuite. Asina aki nan ya nos tin nos forno ta kintando. Ke men ya bo sa. Sa ke nos ta tir'é. Ku nos ta bai kusa kushina. Netjes. Sa ke ta hopi importante pa bo kushiné promé pasobra e ta dura bo ménos tambe den den forno. Ok. Antes ke sete kushiná nos ta halando esakinan hasiendo limpi. Haciendo tur cosnan limpi. Ok. Ok, nos ta mezcl'é. Nechi asina ki nana. Anto nos ta, ki nos ta haci? Nos ta coy tomate. Nos ta corta nan rondó nechi. Rondó asina ki nan. Netjes. Ora ku e koki kaba, bo sa kon bunita keda? Mas mas bunita ku ku mi mes. Alright. Nos ta korta nan. Hopi bunita. E e ta bai ta kolorido, e ta bai ta un smak tremendo. Ultimo. Alright. Esaki nos ta tira den baril. Esaki nos ta dreye. Ja. Netjes asina. Wak kon fácil den un rato bo ta hasi algo great pa bo ku bo famia. Ki mas bo ke, Shona? Ki mas bo ke? Alright. Ok. Bo ta kohe. Tire. Sini kinan. Ya mitad di mitad di trabou di kuminda kla kaba. Mi di kumi, ey abo si ta traha kuminda pa hende flo. Mi a bira wak mi di, no mi ta traha kuminda ku hende ku ta traha. Pasobra hende no tin tempu pa pa keda sinta sin hasi nada. El a komprende ta kimika men. Alright. Bo esaki ta e parti leuk. Esaki ta beta e parti leuk. Nos tin nos forno ta kentando, nos tin e webo, i koni awor nos ta bai bashí. Awor aki pasa den tur parti. Ok. Nos ta saki den dje asina. Netjes. Anto awo e tomate no ta bin. Un pa bum pa bum pe. Epale! Esei ta kantika great hom. Ok, asina ki nan. Anto awo ki nos ta bai manda e forno pa mas o menos diesinku binti minut. Ok, na 350 grado. Anto ora nos bin ta tira mozzarella riba dje. Mas mozzarella. Alright. Alright, mane ku nos wak, kabesa ke wak un bunita sali ke ke kolo di tomat, ta koy bo onions nikinan. Bo ta barek fri un rato y bo ta corte y keremi henter bo yuna lo bira loco ke koki. Shonan mi kier a gradeci boso un bia mas. Ivan danki. Anto shonan cora bon laga nos sigui apoya nos hendenan. Bum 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 te despues. Saludos. Dios benshon. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ui. De lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai, mi yu. Bon bai, mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya, mai. Pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon, mi yu. Masha danki. Bin pa mi sunche kabes. E bo sa kiko ta dushi ora bo ta sinta asina kende bo ta sinta riba e dak di bo kas of na unda ku bo ta awa ta basha. Nos ta den e temporada di awa shownan e dianan aki por sierto mi a wak e pronostiko pa henter e siman aki awa ta e chèns di yobida ta keda halto esei ta e temporada i esaki ta bin huntu kuné ku hopi hende tambe ta pasando den influenza. No lubida ku DVG tin su kampaña na e momento aki pa tur esnan ku kier haña un angua kontra kontra grip nan por hasi esaki. Pasobra esaki ta djis e temporada ku no ta kinan so, bo ta skuch'é tambe parti latino, parti Merka ku nan ta papiando di e temporada di e grip. Esei ta algo gewoon ku ta bin den e aire huntu ku e bendishon ku nos ta hañando na e momento aki. Ke mesun bendishon aki nos ta bai kontinuá ku Fundashon Respetami den persona di Stacy Franca. Hoe bai Stacy? Bon, Kontento di wak bo, kontento di topa bo atrobe den un evento òf laga nos bisa den un kombersashon kaminda nos ta bai ser rekonosí un tiki mas kiko bo esnan ta hasiendo. Nos ta aktualmente un tiki un programa semi spesial ku nos ta dediká un tiki atenshon na un tema, un tema ku ta delikado, pero si nos no papi'é, nos no ta yega na tin un mihó komprendimentu den nos komunidat. Fundashon Respetami ta para pa defensa i vanguardia di abuso di nos muchanan. Sí, korekto Ivan. Masha danki tambe pa e espasio. Fundashon Respetami ta awe akinan presente pa papia ku nos ta forma parti di e kousa di Orange the World. Nos a wòrdu aserká pa kontribuí na e kousa aki dor di ta na e skolnan i duna informashon na muchanan i hóbennan tokante violensia. Mirando ku ya nos ta hopi biaha den skolnan kaba ta duna informashon tokante diferente tópiko, esaki a bin serka nos pa haña oportunidat e ora pa brinda un otro tópiko na e hóbennan. I esaki nos a kuminsá hasi kaba. Nos a drenta e skolnan kaba i bo ta wak ku e interes ta hopi halto pa haña informashon aki. Hopi bia kisas ta promé bia ku nan ta haña informashon di algu asina. Dus ta hopi importante manera Ivan a menshoná pa papia di e tópikonan aki vooral si ta kisas un mucha ku ta pasando dor di un situashon difísil. Por ta nèt informashon aki ta bai yud'é ku e por sali di e situashon aki. Eksaktamente. Bo sa tin biaha bo ta den klas, mi ta imaginá ku bo ta den klas ku hopi di bo koleganan di skol, pero no ta tur hende ta papia tur kos. Anto kiko ta bin despues hopi biaha e grado di bullying tambe ta kuminsá pasobra bo no sa kiko e persona ta pasando den dje, anto e bullying tambe ta bin dilanti i tur esaki ta despues traha efectonan riba nos salud mental, tanto di chikitonan y a grandi. Pero awoki bo sa target e scolnan medio, no? Middelbare scholennan, mavo, havo kisas tambe. Pero con e plan aki ta hinca den otro? Esaki ta un bon pregunta. Formando parti di full e comision cu ta trata tur e actividadnan di Orange the World, Nos a hasi diferente actividad eigenlijk durante di e luna aki y otro luna tambe, anto un di nan a nos ta responsabel p'e. Anto con nos ta hasi esaki, nos ta acerca e scolnan cu e peticion di si nan lo ta desea pa nos drenta na scolnan y duna informacion na e hobennan y asina e presentacionnan ta pasa eigenlijk. Dus via. petishon. Aha, mi no por keda sin menshoná ku segun nos a kombersá un rato pasá ku boso ta topa ku skolnan ku ta bisa boso no, nos ta oké, nos no kier tin e informashon. E ki ta, ki ta, ki bo ta opiná di esaki? E mensahe ta pa semper ta hopi importante pa konsientisá e muchanan òf e hóbennan, den e kaso aki, mas nan sa, mas nan lo por identifiká si nan mes ta pasando dor di algu. Dus p'esei hopi biaha nos ta bisa, nos ta eduká pa protehá. Esei ta e mensahe eigenlijk di Fundashon Respetami i nos lo neim'é esaki tambe na e parti di Orange the World. Fantástiko. Durante boso charlanan na skolnan, ki ta reakshonnan di parti e hóbennan? Nan ta dum'é ku hopi atenshon? Kon kon e reakshon? Ki ta boso opinion di esaki? Sí, hopi biaha nos ta wak ku e ta algu nobo pa nan. Kisas ta promé biaha ku nan ta haña e tipo di informashon aki. Anto durante di e presentashon tambe nan ta haña zowel e teoria als nan ta haña e oportunidat tambe pa debater. Dus riba e screen eigenlijk nan ta haña diferente ponencia. Anto e ponencianan nos ta pone dos hobennan dilanti y nan ta haña un minuut eigenlijk pa debater kiko ta nan mesun opinion tocante di esaki y naturalmente pa tin un tiki control nos ta pone un banda pro un banda contra y ora nan ta haña nan un minuut y ora bo ta scucha tambe kiko ta opinion di e hobennan tocante violencia en general ora nos ta papiando di violencia den tur forma. Bo sa no, ora cu bo ta haci e tipo di programa aki, vooral den mi caso na television awo, Mi ta pone mi na lugá di e televidente ku ta sinta wak. Anto mi ta maginá awor aki, pero Ivan, puntra e frou kiko ta e tópikonan, no? Kiko boso ta papia, kiko ta e nan ku ta bin dilanti, pa nan tambe por haña informashon. Sí, sí, esei ta un bon pregunta. Promé nos ta kuminsá na splika dikon Fundashon Respetami ta forma parti di e kousa aki, dus di Orange the World. Splika un tiki di Orange the World. I tambe e dieseis dianan di aktivismo, dus kiko nos ta hasi tur den e dieseis dianan aki. I tambe nos ta kuminsá ku e presentashon di splika tur e formanan di violensia. Dus hopi bia ora nos ta pensa di violensia nos ta pensa hopi biaha di dal òf pushamentu òf bullying, pero e ta e ta enserá hopi mas ku esaki, no. I despues di esaki nos tin algun videonan ku nos ta mustra e hóbennan pa nan tambe tin un idea di Kon esaki ta mustra den bida real i despues nos ta kuminsá ku e parti di debate. Anto esei ta mi ta bisa hopi biaha e ta e kurason di e presentashon kaminda bo ta wak kon e hóbennan mes ta bin duna nos informashon bèk di kiko nan mes ta pensa di e tópiko. I ora nan bin asina ta kosnan ku kisas nan ta pasando aden ku ta tin biaha bo ta keda sorprendí di esaki? Bo sa mi no por bisa si ta algo cu nan ta leef mee, pero kisas ta algo cu nan yega di wak un amigo pasa den of kisas den un cer un seno familiar nan wak e pasa den nan famia of nan yega di wak e den movies por ehempel of nan yega di tende storianan. Dus nos no por bisa precisamente si ta algo cu nan yega di mak mee, pero nan nan ta hopi na altura di e topico si. Esaki ta e reaccionnan cu boso ta haya? Sigur. Sigur. Wow. Sigur. Kiko ta e plan, kiko ta e skolnan ku boso a bai kaba òf kiko falta ainda e aña aki? Nos a bai un skol kaba i nos ta pendiente pa bai na un otro skol. Pero ku esaki nos ke hasi invitashon di biaha na tur e skolnan ku ta mirando e programa aki pa tuma e oportunidat pa drenta den kontakto ku nos. Nos ta disponibel pa brinda informashon aki vooral den e dieseis dianan di aktivismo ku ta kuminsando mañan eigenlijk. Te durante di periodo di comienso di december. Dus si bo tin interes pa haña e presentacion aki pa bo scol, nos por haci esaki. Ora cu boso bai scol, con boso ta hacié? Den gymnastiekzaal of algo den aula grandi? Con esaki ta bai? Si, esaki ta un hopi bon pregunta. Mirando cu Fundacion Respetami ta un fundacion hopi chikito, consistiendo di solamente dos persona, ta ami y mi colega so, nos ta purba di hacié den un manera mas sufficient cu ta posibel. Dus loke nos ta purba di haci ta merge e klasnan. Dus por ehempel eerste cu tweede ta bay hunto den un klas grandi y derde cu vierde tambe ta bay hunto e ora den un klas grandi. Nos ta purba di haci'e na mesun momento. Pa no kita hopi tempo tampoco di e lesnan cu mester Lesnan. wordo Ta duna. un proceso a dura un ora? Si, si, 45 minuut ongeveer. Anto asina nos ta eigenlijk pak aan tur e muchanan di e school. Con e maestronan mes ta mira esaki? Nan ta haña tambe un topico hopi interesante, mi ta haña el'e hopi leuk tambe pa wak nan nan facial expression ora di wak e debate. E debate. E ora nan mes ta wak. Nan mes ta conoce e wow. Con e studiantenan ta pensa di e topico y tin biaha e ta pret tambe no. Si. Nan ta, si, si. Asina. Hopi hopi leuk mes bos ta haci esaki y ta kita cos bos ta haci e caba toch? Si, Fundacion Respetami mi ta existi pa mas cu 30 aña caba, dus esaki ta un expertise di nos y nos ta hopi conoci y welcome tambe den e school na Aruba. Bo sa, bo a sorprende mi cu ta dos so boso ta. Como ta handle esaki como dos hende so? Ta si no falta di mas hende, kico tin? No tin interes di parti nos futuro profesionalnan den esaki? Kiko ta e opinion? Ya, semper Fundashon Respetami ta un fundashon hopi chikito. Si, dus semper e ta Anto ku tin un balor konsistí. asina grandi. Korekto, korekto. Anto esei tambe mi ta splika hopi persona na momento ku nan ta bin ku e pregunta aki dilanti, nos ta karga un responsabilidat hopi grandi eigenlijk pa informá nos mucha i hóbennan na Aruba tokante di e tópiko di abuso. Dus esei ta hopi, nos ta hopi orguyoso di dje. Y ya, fundacionnan na Aruba hopi biaha tin problema financiero cu nan no por afford pa tin un otro persona mas pa ya, ta parti di e fundacion. Pero pa hopi aña caba Fundacion Respetami a sa di brinda informacion na scol y nos lo sigui haci esaki. Sigui haci esaki. Ya, ni mas ke cu nos ta tiki, nos ta haci nos best pa toch work with what we have. Pero bos ta cuminsa for di klasnan chikito tambe, toch? Si. Sí, sí. Nos tin presentashonnan pa muchanan vanaf di kuater aña ku ta, sí, un di e proyektonan mas bieu ta Panda, no ta Mishi. Dus esaki ta un ku muchanan ta haña des ku nan ta hopi chikito, kaminda e muchanan ta siña den un manera di un storia, di eigenlijk kosnan importante pa muchanan sa eigenlijk di, por ehèmpel, mi partinan privá, Secreto, si mi mester bisa un hende algo of mi mester want'é como secreto. Entonces, topiconan asina ta bin dilanti den e storia y na mesun momento na como fundacion nos ta keda inova tambe, nos ta keda crece y trece topiconan nobo dilanti. Dus nos no ta keda solamente na topiconan cu ta hopi existente pa Cual hopi ta e aña topico caba. mas nobo cu bo sta papiando actualmente? Sí, nos ta bezig cu online safety y artificial intelligence, cu ta algo hopi, ya, hopi hende ta papiando di dje, e desaroyonan constantemente tin algo nobo. Dus esey ta nos presentacion di mas Kico ta e nobo. mensahe cu bo sta duna ora yega na e parti di artificial intelligence aki? E mensahe principal ta pa keda safe, no solamente online, pero tambe offline. Sí, esey ta e mensahe principal y cu nos ta bisa e mayornan pa semper check kico bo yunan ta haci, tin eigenlijk control di bo bo yu su device, no solamente por ehempel e telefon, pero tambe tablet of kico e ta wak por ehempel na Netflix. Ya, dus e ta un tema hopi amplio ku diferente kos ku bo por tackle, pero esei ta e presentashon di mas nobo ku Respetami a desaroyá. Sí. Hopi nice. Stacy Franca hunto ku nos di Fundashon Respetami konta nos un tiki di nan bishita dianan aki na diferente skol. Nan ta hasiendo un yamada na diferente skolnan avansá na e momento aki. Tuma kontakto ku nan i nan por na ki number nan por yama boso? Mi nunka ta kòrda e number di telefon pa kabes, pero no ta nada. Nos ta hopi aktif riba social media. Nos por haña nos na Facebook na FRM, Fundashon Respetami. Nos tin un Instagram tambe. Kaminda fásilmente por haña kontakto ku nos i nos ta hopi lihé tambe pa respondé. Fantástiko. Stacy, hopi danki pa kompartí esaki ku nos. Masha danki, masha danki pa oportunidat. I abo ku, ku yama e otro jefrou? Micheline. Micheline, bèrdat, Micheline. Saludos pa Micheline. Micheline ta bin hopi serka nos tambe. Huntu ku Micheline, kontento di wak bo atrobe. Sí. I sigui ke bunita trabou bo sta hasiendo i nos mainta tei pa boso. Masha, masha danki, Ivonne. Masha great mes. Thank you. Orange the world. Orange the world. Hopi bon. Nos ta bek djis aki ku mucho mas. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial. Aruba Bank. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Nos ta felicita Magia di Pasco cu nan 20 aña di aniversario, treciendo e magia di Pasco den cada hogar. Anos di Curandero ta gradici Magia di Pasco pa por a duna nos e oportunidad pa educa e pais di Aruba cu bo salud ta den bo man. Still using wipes? Drop it. Switch to Garnier Micellar Cleansing Water. Micelles remove makeup like a magnet. In just one step, no harsh rubbing. Removes waterproof mascara better than the leading wipe. From the number one micellar brand in America. By Garnier, naturally. I nos ta kontinuá den nos edishon spesial Orange the World. Aruba tambe ta parti di e Orange the World akinana di konsientisashon, mas ainda den trese informashon pa yuda tur esnan ku di un òf otro manera ta biba i ta anda den violensia, ku esaki no ta permisibel, no ta aseptabel pa ningun sirkunstansia, ni tampoko bo ta bisa ku no pa ta un biaha, dos, tres biaha, no! E no ta aceptabel. Ta p'esei mes, entrante awe, nos di nos Mainta Telearuba ta uni nos mes na Orange Show desde awe, aunke e programa na schedule ta cuminsa mañan, pero nos desde awe nos ta cuminsa uni nos mes na e concientisacion, un campaña cu nos ta bin ta haci di edad, tin mucha muher na tur edad, bay ta esun di mas alto. Anto awe mi ke duna un danki na e persona cu pa añas caba nos ta trahando den harmonia, den cooperacion, Pa trece produccion aki dilanti, pa trece hopi informacion pa e pueblo di Aruba, ta Magali. Magali danki pa haci esaki posibel, cu tur e partnersnan tambe envolvi pa asina aki no solamente nos papia riba Orange the World, kico ta e idea su tras cu nos a splica un rato pasa dunando e agenda, pero tambe cu tur e otro organisacion, fundacionnan cu ta miembro di djele. Si, berdad nos tin un par di aña cu nos ta haciendo e programa aki. I ku nos ta purba Orange Aruba mas tantu ku ta posibel. Pero bo sa, ayera tabata un dia hopi fastioso ora mainta nos a lanta, anto nos ta lesa riba social media ku tin un hende muhé a wòrdu matá kruelmente. Anto e por ta e no ta den un un situashon amoroso, nos no sa, no, pasobra ainda e investigashon no a sali. Pero e ta e ta duel mi masha hopi mes y mi ta bolbe para na e hecho cu diariamente hende muhernan ta sufri, ta pasa maltrato y den e caso aki e señora aki cruelmente a worde mata. Dus esey pa mi ta un motibo mas pa mi keda haci e trabou aki, Xiomara. Nos nos no ta cla. Nos no ta kla, tur aña nos ta papia, nos ta hasi hopi kampaña, pero e ta keda asina den nos den nos poblashon, den nos komunidat e agreshon pa ku hende muhé. Anto ami ta grap e dieseis dianan aki di aktivismo i pa pa konsientisá nos nos pueblo. Cu ningun situacion, ni maske cu e no ta uno amoroso, e por ta uno hasta di bo propio familiar, e por ta hasta di un persona cu no ta yega na bo, pero ningun situacion no ta aceptabel caminda tin violencia. Sorry, pero no ta aceptabel. Nos ta hasi el Orange the World pa mucha muhé, hende muhé, pero ni pa kabayero, ni un hende, as a matter of fact. Nos ta ser humano, nos a bini na mundu pa kumpli ku e, nos ta bisa atraves boluntat di Señor, nos tur, manera mi a menshoná mainta, nos ta lanta pasobra Dios tin un propósito pa bo, i e propósito na mundu no ta pa bo pasa den maltrato, no ta pa bo pasa den duru, vooral e parti maltrato na man di ningun hende. Esei no ta aseptabel. Anto p'esei tambe Soropto mes ta un di nan ku a wòrdu lantá i a bin kuné, el a sigui e legacy akinan na Aruba tambe, so rònt mundu tin esaki kaba, pero ta netamente pa nos siña tur mucha muhé, tur edat di chikitu kaba, ku bo tin baló, bo tin merese, bo merese rèspèt i bo no ta wanta kosnan, mi ta bisa, inaseptabel di ningun hende. No. E leidraad di Soroptimist mundialmente, partikularmente den Europa, ta e Verdrag van Istanbul, e Konvenio di Istanbul. Anto den e konvenio ei tin 81 punto ku un pais eigenlijk mester regla pa su hende muhénan i e mucha muhénan. Awor Hulanda a ratifiká esaki un par di aña pasá, pero Hulanda su rapòrt di grevio ku a wòrdu saká ta mustra ku Hulanda mes falta masha masha hopi kos mes pa hasi. I mas tantu ta e parti unda ku e komunidat, e gobièrnu ta responsabel pa pa e derechonan di e hende muhé i e mucha muhénan por wòrdu kumplí ku nan. Awor mi tin ku bisa si ku Aruba grasias na trabou tremendo di Fundashon Kontra Violensia Relashonal n'e parti di opvang nos por bisa ku nos ta yega loke ku e Verdrag di Istanbul ta pidi. E Verdrag na Istanbul ta pidi pa tin un pa kada 10,000 habitante tin un opvangplek. Anto Aruba ta e ta kumpli ku esei. Awor ki mi a tende di Rish ku ta 10 opvangpleknan tin, dus dos di nan nan mester kon bisa restaurá i p'esei tambe ku nan ta hasi e kolekte pa nan por drecha e otronan. Pero en principio na Aruba no tin suficiente kamer. Pero awor aki nos mester wak pa nan ta nan ta bon si pa e hendenan por haña nan opvang. Pero esei ta un di e puntonan ku Aruba ta mihó ku Hulanda. Pasobra Hulanda no ta no ta kumpli ku e. Straño si no? Si, si. Na pero ta rònt mundu, rònt mundu mi tabata luna pasá mi tabata na un kongreso di Soroptimist na na Polonia i einan tur e e miembronan ta papia over e mesun kos e na nan paisnan tampoko kosnan no ta reglá i pero nos a keda lucha so nos ta haña ku esaki ta algu sumamente importante pa e desaroyo en general di un di un nashon. Ke men tin hopi trabou pa ku esei. Aruba ta trahando duro, Soroptimist ta trahando hopi duro. Nos a p'e aña aki nos a nos ta a warda te Orange pa nos hasi nos workshopnan, Xiomara. Nos a kuminsá di mei, nos a kuminsá hasi tur luna un workshop. Anto e workshopnan tabata wòrdu duna kada luna dor di un diferente persona. Nos tabata tin por ehèmpel Paloma Tromp, señora ta Paloma Tromp ku a bin papia over di budgetering, nos tabata tin un coach ku Barbara Richardson ku a papia over di abuso seksual, nos tabatin Carolina ku tambe ta un sikólogo tambe a duna su su workshop, nos tabatin diferente hende ku kada luna te awor aki te na novèmber. Nos tabata tin, den november nos tabata tin e carusel. Anto di tur e, e, no tur, mayoria di nos sprekersnan lo haña un chèns pa bolbe duna e, e workshop pa e pueblo di Aruba en general. E ta gratis, ke men bo por just yega, mihó ta si bo registrá si, pero bo por bin na Educampus ku ta den Playa. Anto einanan bo por hasi haña dia 29 di novèmber di dies or mainta pa dos or di atardi lo tin karusèls. I bo por tur hende ta bon bin? Dus e ta Tur hende e ta bon pa bin. tur hende? Hende hòmber, hende muhé, yòn, ménos yòn. Tur ta bon Tur bini. hende ta bon bini. Anto Pasobra edukashon ta hopi Esei importante. mi ke bai riba djele ku e e nos por papia di awe te mañan di locual cu ta Orange the World. Pero si nos no ta ehecute, si nos hendenan no sa ki momento, ta momento bo ta bisa ta basta, E ora ei bo tampoko no sa ku ei nan ta tapando riba bo derecho, pero tambe bo ta bibando den un situashon tóksiko, un situashon ku ta di abuso. Bo ta bisa pero nan ta dal mi físikamente, pero verbalmente tambe ta hasi doló sho no. I esei mes por stroba bo di krese. Ora mi bin bèk mi tin kombersá ku Carolina pa e parti e parti mental, e parti ku nos a papia luna pasá di salud mental, e parti atrobe di abuso ku ta tuma lugá kisas diariamente. Bo ta biba den dje anto abo ta pensa ku e ta algu normal, pero e no ta algu normal. Anto aki rato no ora mi bin bek, nos ta bai papia riba e tema akinan. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Sero Blanco dieseis K of yama nos na sinku ocho tres, shete tres shete shete. The Heavens Hair Studio Supply. Y nos ta continua cu mucho mas den nos edicion special di Orange the World. Nos ta cuminsa oficialmente awe anos aki na Telearuba nos mainta, pero mañan ta e dia. Riba nan Facebook page tambe bo por wak di contra violencia relacional. Nan tini tur e dianan, e dieseis dia di aktivismo ku tini, ku abo tambe por aktivá bo mes. Mi ta bisa ban ta parti di e kampaña aki nan. Di un of otro manera bo tambe por partisipá na tur lokual ku ta e aktividatnan, pero bisti algu oraño. Pone kisas bo tin lusnan na bo kas, bo por change nan, pone oraño. Bo ta mustra ku bo tambe ta parti di e kampaña aki nan di konsiensiashon. No na abuso, na tur tipo di abuso. Anto Carolina, ta hopi importante nos a papia un rato pasá ku nos ta bin reflekshoná un rato riba e salud mental. Kon un hende por biba den situashon tóksiko tur dia sin wòrdu getòch físikamente, pero verbalmente te asta tin, mi ta bisa atrobe, menasanan ku ta wòrdu hasí verbalmente, pero asta pone un hende hasi su mes daño Dor di mand'é hasi kon aki. Unda nos ta bai ku tur e e tantísimo problemanan ku nos tin, nos ta wak resientemente den nos komunidat, ta relashoná na e parti di sikologia. Sí, wèl, Xiomara, e situashon ta alarmante pasobra esaki ta algu ku ta ku ta biba den ogarnan. Aktualmente nos tin un komunidat ku ta sufri di situashonnan violento. Y no necesariamente no necesariamente mester ta algo fisico. Tin biaha tin tin agresionnan cu ta sosode cu fisicamente por ta e persona no ta mishi cu otro, pero si cu tin agresion verbal, cu por tin agresion psicologico desde parte mental, emocional, dus e maltrato. Bo pregunta bo ta bisa mi con con hende por por pasa den esaki, con hende por sobrevivi? Wel, ser humano nos tin nos tin un caracteristica precioso cu ta yama adaptacion. Nos ta adaptá nos mes na situacionnan hopi difícil y esey ta un capacidad cu como hende nos tin cu a pesar di e situacionnan difícil cu nos nos sistema nervioso, nos curpa ta purba deal cune, curpa purba cope cune. Awor kico ta pasa ta cu den historia di hende como persona, hopi biaha por ehempel den caso cu cu e clientenan cu mi ta traha cu nan, cu mi ta traha hopi cu cu clientenan hende muher cu ta pasa den situacionnan di violencia, mi ta traha tambe hunto cu Fundacion Contra Violencia Relacional. Anto bo ta mira cu den historia personal bo tin situacionnan di agresion, abuso, maltrato for di infancia, cu kisas nan mes tabata e testigo di e relacion di nan mayornan of di nan e mundo adulto cu tabata rond di nan tempo cu nan tabata mucha. Ke men den cierto forma e ta bira mane e norma. Dus si mi ta lanta den un situacion caminda tin agresion, violencia, maltrato, manipulacion, maltrato psicologico, maltrato verbal, esey ta mi, esey ta den mi omgeving, mi ta lanta den dje, e ta bira e norma. Ke pa nan e ta normal, pero e no ta E no ta normal, e no ta normal, e ta wordo normalisa, pero e no ta normal. Anto e ora kiko ta pasa, si mi ta lanta den un ambiente asina, mi ta crece, mi ta pensa cu esey ta e forma con un relacion mester cana, of cu ta ok pa cierto situacionnan, cierto circunstancianan y comportacionnan presenta den e relacion. Dus ora mi ta yega na e relacion, e ta keda mi dificil pa mi por discrimina precies precies kico ta, kico mester y kico no mester, kico mester sosode y kico no mester sosode. Ora nos ta den e relacion tambe, kico ta pasa ta cu e ora mi tin constantemente, mi ta, mi ta den un pool, so tur ora mi ta bisa e ta mani un pool, e no ta un pool di awa dushi, bunita, clear, e ta un pool hopi toxico, pero mi ta den dje. E ta difísil pa ami por midi e nivel di toksisidat. Un persona pafó di e pool por wak kon sushi e awa ta, pero ami mes m'a siña landra den dje, m'a siña navegá e situacionnan, m'a siña survive di dje. P'esei nos no ta gusta yama víktima na e persona di un violencia relacional, nos ta yama e un sobreviviente, pasobra el mester a pasa den hopi kos ku por a hasta kaba ku su bida. Dus ku por a yega na e punto ekstremo di un feminisidio. Anto e ora, pero ku e persona a siña nabegá e sirkunstansianan pa su propio survival. Claro. Sí, dus no tin otro opshon. Pero kiko nos por hasi den kasonan asina aki? Esnan ku ta wak na su momento aki, por ta esaki ta algo ku nan ta bisa mi ta identifiká mi mes ku mi situashon ta asina aki. Kiko por wòrdu hasi? Ok, sí, promé ku tur kos E ta hopi importante si abo como persona bo ta den un situacion di un violen un situacion violento, un un relacion violento, pa cuminsa ta consciente cu loke bo ta biba den e relacion dus no ta normal. Pero pa nos por yega na wak E no ta fácil, e no ta fácil pa nos por yega na wak kiko loke ta normal y no ta normal den e relacion. Cu ora pa esey tambe tin e ayudo di tur e instancianan social, por ehempel fundacion, pa trece e parti di concientisacion, lanta e awareness y pa por tin un accion Den e situacionnan aki educacion ta hopi importante. Nos falta hopi educacion, dus for di edad yong pa anos por siña reconoce e señalnan di violencia. Paso p'esei mi ta bisa bo e ta dificil pa bo wak ora bo ta aden, pero si bo ta ricibi e educacion, dus pa abo siña di un caminda cu esaki no ta normal, esaki no ta ok. Pa mi finalisa esaki, Busca un psicoloog of ayudo di profesional ta recomendabel? Sigur cu si. E ta importante y e ta parte tambe den e Tratado di Istanbul. E ta bisa pa nos como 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 sociedad, como comunidad, entonces den e Tratado di Istanbul ta bisa cu e ayudo psicologico profesional pero tambe e ayudo di asistencia hudicial, ayudo di intervencion di polis y di otro instancianan social e mes mester ta available sin ningun problema, ke men sin importa kico ta bo bo status social, bo bo si bo ta legal of bo no ta legal, dus independientemente di bo circunstancia. ku e persona mester risibí e ayudo, anto sin ningun opstákulo. Pa mi finalisá Magaly Soroptimist na e kongreso na Poland, kua ta ta enfoke aña aki? E aña aki nan a enfoká hopi riba e violensia digital riba e social platformsnan. Anto pa ami tabata asina bon pa mira ku pasobra hende ta pensa si ami saka un portret di mi por ehempel desnudo anto hendenan por hasi algo kuné. Pero den e mundo ku nos ta bibando ora aki ku ku inteligensia artifisial no tin mester, bo kara no tin mester i nan por hasi de todo. Tin hopi kaso aki na Aruba mi no sa kon nos ta registr'é pero na internashonalmente ta wòrdu registrá e tipo di kasonan aki ku hendenan ta denunsiá na polis ku a wòrdu hasi mal uso di nan di nan profil òf di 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 nan kurpa. E ta algu ku ta alarmante i den nos hubentut ku ta konstantemente riba riba e e e tur sorto di di devices ku nan tin aktualmente. Mayornan boso sea hopi hopi konsiente pasobra e riba hopi kos ta pasa. Muchanan no ta papia pero e ta sosodé hopi mes ku nan ta wòrdu gebullied. Nos ta mira esaki den Por ehèmpel, muchanan ku ta hasi atentado di suisidio tambe, kiba ta algu ku nos mester pone Sí, atenshon. pasobra awendia ta bo kara so no mester bo potrèt, nan ta pone bo den un video, den tur kos. Sí. I e ta e ta mustra asina real ku bo ta kere ku ta realidat i e no ta. Sí. P'esei mayornan tambe mester, manera bo menshoná, pone hopi atenshon riba esaki. Esaki ta un otro forma atrobe di biba den situashon ku no ta normal ni aseptabel. Mi ke duna bosonan un danki, Carolina, Magaly, hopi danki pa un otro aña mas konfia nos mainta Tele Aruba. Nos ta hopi agradesido di e union i kon nos ta traha huntu pa trese hopi informashon pa nos komunidat. Hopi danki. Mi placer semper. Mañan e lusnan ta wòrdu sendí na Parlamento. Nos gobièrnu ta mustra ku nan tambe ta sostené Orange Aruba. Hopi hopi danki. Nos tambe di Tele Aruba Lo hasi esaki for di awe kaba nos ta sostené e lucha, e parti di informashon i vooral di konsientisashon. Esei ta hopi importante. Pa ora aki nos ta p'e un konsèho, ki rato nos ta bèk, nos tin muchu mas pabia. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Ya, tur kos bon ta yega su parti final. Nos no kier a papia di dje, pero Magaly a menshoné, e ta loke a pasa den fin di siman aki ta hopi cruel. Sí. Laga husticia haci su trabou, pa asina ki yega na un resolve e caso aki. Pero atrobe esey ta parti di locual awe nos ta papia. No ta acepta violencia di ningun hende, no pasobra no ta, ban pone e por ta por meun sanger, Ivan, no ta acepta biba den violencia y mucho menos e cosnan aki. Exactamente. Cu pa Aruba te awe, te momento aki, e ta, tur hende ta papia di dje, e ta un shocking E ta un shock. news pa tur hende. E ta un shock. Tur cos bon, laga nos desea bo un bon siman, cuida curpa y nos ta topa na e siguiente programa. Di mi parti, un bon siman.